kolega sira, welcome back to my channel. So, kolega sira, kleur ne'e ita la hasoru malu, no ohin loron ita hasoru malu fila fali. And iha ne'e ha'u atu halo video kona-ba ha'u-nia hair care routine. So, agora kolega sira haree ha'u-nia fuuk, ha'u-nia fuuk tesi badak tiha ona. Tesi horisehik. No, ba kolega sira ne'ebé mak komen iha ha'u-nia video, husu dehan hakarak halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Ha'u seidauk iha tempu atu halo tanba loron hira ne'e ha'u-nia isin baruk, baruk hela de'it, ha'u hakarak dehan be, pá, hakarak nonton de'it, tuur nonton de'it, halimar ho driver de'it, atu halo kona-ba video ne'e hanesan isin baruk hela. So, ohin loron hanesan ha'u foin hariis hotu, agora ha'u foin hariis hotu, be ha'u hanoin dehan di'ak liu halo tiha konten de'it. Ne'e mak atu halo kona-ba ha'u-nia hair care routine. And iha ne'e ha'u hakarak hatudu ba kolega sira produtu saida mak ha'u uza ba ha'u-nia fuuk. Biasa hanesan kolega sira haree ha'u-nia fuuk nakdula hanesan ne'e. Ha'u fase shampoo saida, ha'u uza hanesan ne'e, hanesan ne'e. Pokoknya ha'u uza produtu sira saida mak ha'u hodi uza ba ha'u-nia fuuk. So, ohin loron ha'u hakarak hatudu ba kolega sira atu haree produtu saida mak ha'u uza ba ha'u-nia fuuk. Iha ne'e ha'u foin fase mós ho ha'u-nia fuuk hotu. Biasa ha'u fase, ha'u sempre uza shampoo ida-ne'e, shampoo Pantene. I depois shampoo. I depois, yeah. I depois ha'u fase shampoo primeiru, segundu ha'u uza conditioner. And momentu liubá ha'u pernah halo, mas ha'u delete tiha tanba ora ban sala nene ida. Ha'u uza conditioner, la'ós dehan agora daudaun ha'u maran tiha mak, oh, ha'u fase hotu tiha ha'u uza fali. Kalau ha'u uza fali hanesan ne'e entaun loos duni, kolega balu hatete loos duni, kaspa iha, ne'ebé ha'u-nia kaspa hanesan mosu fali. Jadi, ha'u fase shampoo, uza conditioner, depois fase tiha fali ho bee. Ya. Iha mós ida-ne'e, ha'u sempre uza ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u la uza ba loroloron, ha'u sempre uza ba semana ida dala ida, ida-ne'e mask ita-nia fuuk, mask care, kona-ba fuuk nian, atu halo fuuk di'ak, depois fuuk labele hanesan be, hanesan fuuk hanesan labele hanesan be kotu-kotu ka. Ne'e, pokoknya fuuk labele monu. Ya, ne'e ha'u biasa uza ida-ne'e, ne'e la'ós dehan loron ida, loroloron lae. Ne'e ha'u uza semana ida dala ida. Ida-ne'e. And ha'u atu hatete ba kolega sira, ha'u-nia fuuk ne'e la'ós dehan loroloron ha'u fase hela ha'u-nia fuuk ne'e, semana ida ha'u fase dala ida, oh, semana ida fase, loron, hanesan fase loron ida, hanesan fase ohin, liu tiha loron tolu ha'u foin fase. Pokoknya loron tolu-tolu mak ha'u foin fase ha'u-nia fuuk, la'ós dehan loroloron fase la di'ak ida. Ya, ida-ne'e ha'u uza produtu tolu ne'e, shampoo, conditioner, ho nia mask care ne'e. Ba ita-nia fuuk, mask care hair. Ya. La'ós dehan masker lae, masker be oin ne'e lae, mask. Tanba ne'e hakerek dehan mask care tiha, depois hair. So, yeah. Ha'u uza produtu tolu ne'e, i agora daudaun tanba ha'u foin fase hotu, i ha'u sempre uza sessuit ida-ne'e. Sessuit ida-ne'e hodi sui ba ha'u-nia fuuk. Kolega sira komen okos, ha'u-nia fuuk tesi barak ne'e di'ak ka lae. And terseiru, ha'u sempre uza ida-ne'e. Ya. Vitamin fuuk. Ne'e ha'u tau ha'u-nia liman hanesan ne'e. Kose ba ha'u-nia fuuk. Kolega sira haree foto, momentu ha'u pernah upload iha ha'u-nia Instagram, ha'u dehan ha'u hetan shampoo ida di'ak ba ha'u-nia fuuk. I nia halo ha'u-nia fuuk ne'e nakdulas kapás, depois nia halo ha'u-nia fuuk nakdulas ne'ebé depois halo boot. Ha'u uza nia, karik loron rua, loron tolu de'it, ha'u la uza ona tanba nia halo ha'u-nia fuuk be, nia halo ha'u-nia kaspa ne'e loron, pokoknya foin fase ohin kalan ne'e kaspa mosu kedas. Fase ohin kalan ne'e kaspa mosu kedas. Ne'ebé ha'u baruk, ha'u muda fali nafatin, ha'u hanesan koko de'it. Ha'u hanesan koko de'it para be, nia hodi be. Ne'e ba ha'u-nia fuuk ne'e ka lae, hanesan cocok ba ha'u-nia fuuk ne'e ka lae. Mas haree ba la cocok ida. Kolega sira haree nia foto mak ne'e. Nia la cocok ha'u-nia fuuk ida, ne'ebé ha'u la uza ida. And ha'u uza tiha be vitamin rambut ne'e, vitamin fuuk ne'e. Ida-ne'e hotu tiha, ha'u uza nia mousse ne'e, Pantene hotu. Ya, ne'e ba curly hair, ba fuuk nakdulas. And Atu tau ita doko tiha hanesan ne'e. So, kolega sira, ha'u kan ohin uza tiha ona vitamin rambut ka lae. No agora ha'u hakarak hatudu ba kolega sira, ha'u uza penting ne'e. Kolega sira bele haree, nia hanesan ne'e. Nia hanesan be rinso ita fase roupa nafurin. I agora ha'u tau ba ha'u-nia fuuk, ha'u halo hanesan ne'e. Hili ida-idak hanesan ne'e. Ha'u-nia fuuk badak tiha. Tanba ha'u-nia fuuk tutun ne'ebé nia naruk la hanesan ida, ne'e mak ha'u tesi tiha. Para nanti nia moris fali kan moris naruk hanesan hotu ona ka lae. Ya, ha'u kan tau hotu ona ka lae. Ha'u tau hotu ona. I ya, ha'u tau ona hanesan ne'e agora, ha'u sempre drevan iha ne'e tiha ona, kolega sira. Nia ohin nia sai hela nia bolsa, nia foin tama mai be. Nia lembra nia toys. Agora ha'u baku tun hanesan ne'e, kolega sira haree. Ha'u baku hanesan ne'e para nia halai ida-idak. Kolega sira bele haree ne'e. Nia halai ida-idak hanesan ne'e. Agora ha'u uza, ita kuandu uza hair dryer ba fuuk nakdulas nian, make sure kolega sira iha hanesan ida-ne'e. Hair dryer ida hanesan ne'e. Para tau hanesan ne'e mai. Depois uza ba fuuk, ita labele be hanesan seda, ita sá baibain ita hamaran fuuk be ne'e lae. Ita hola hanesan ne'e, nia buat ne'e tenke hanesan ne'e. I depois kaer fuuk ne'e hanesan ne'e, hatama nia, hatama mai laran hanesan ne'e, dudu sá hanesan ne'e, para nia manas ne'e tama to'o laran. Hanesan ne'e, sorin ne'e mai, pokoknya hanesan, tenke uza, make sure ida-ne'e tenke iha. Kuandu hola hair dryer, ida-ne'e tenke iha, mak kapás ne'e para, ba kolega sira ne'e, ha'u hanesan hatudu ba kolega sira ne'ebé fuuk nakdulas, la fuuk nakdulas, la presiza uza ne'e ida, uza baibain de'it, mós la iha buat ida. So, ba kolega sira fuuk nakdulas, tenke make sure ida-ne'e tenke iha. Ok? So, iha ne'e hanesan ha'u dehan ona, ha'u uza nia produtu mak ne'e, nia rua ne'e de'it, ha'u uza, naran sá? Be vitamin rambut, ha'u uza be vitamina be fuuk nian ne'e, ho de'it mousse curly hair nian. Ne'e husi Pantene. And ba kolega sira ne'ebé mak hela UK, fuuk nakdulas karik ne'e iha Boots, embora iha Boots kadang 4 ou 5 pounds. Ne'ebé baratu hela. Ba kolega sira ne'ebé mak fuuk nakdulas, keta haluha uza ida-ne'e. Ya, so agora ha'u hair dryer tiha ha'u-nia fuuk tanba ne'e han minutu fali. So ha'u halo lalais de'it, ha'u hair dryer tiha, depois fuuk maran ha'u mosu fali mai. So stay tuned, stay tuned, stay tuned. Tuir nafatin ha'u-nia vídeo ida-ne'e para kolega sira bele haree nia rezultadu sai hanesan. So yeah, kolega sira, this is final look. Final look hanesan ne'e, kolega sira. Hanesan tuir kolega sira hanoin hanesan, fuuk badak ne'e mak di'ak ka, fuuk naruk hanesan ne'e mak di'ak. So, ha'u atu teste mas ha'u hanoin barak. Mas tanba nia naruk la hanesan, iha ne'e nia kotuk naruk, oin ne'e badak, balu badak, balu naruk, ne'ebé di'ak liu ha'u kaer hamutuk hanesan ne'e, teste de'it. So agora ita hein de'it ona, hein tinan, fulan, loron, la'o para la'o lalais, para ha'u-nia fuuk mós naruk lalais. And iha ne'e ha'u atu esplika mós, balu-balu ohin ha'u seidauk esplika. Iha ne'e kada semana ida, biasa semana ida ha'u halo dala ida, ho Johnson's Baby Oil. Ne'e bebé nian. Ida-ne'e bebé nian, mas di'ak ba ita-nia fuuk mós. Kalau ba kolega sira ne'ebé mak fuuk sempre hanesan ketombe, kaspa barbarak ne'e. Kalan, imi atu toba, imi uza nia. Kose ba imi-nia ulun laran, labele ba iha fuuk, kesi ba iha be, oh, kesi tan. Kose ba ulun laran ne'e, hanesan ita-nia fuuk ne'e, ita-nia ulun laran ne'e. Kose, kaer mina ne'e, kose, depois liman kukun ne'e, koi ba kaspa ne'ebé mak belit hela ita-nia ulun laran, koi sai hotu. Make sure imi uza ne'e ba kalan, labele uza loron. Imi uza ba kalan para depois imi koi hotu, imi toba, to'o dadeer-saan hadeer mai, imi foin bele bá fase imi-nia fuuk. And ha'u biasa halo hanesan ne'e, semana, biasa semana ida ha'u halo dala ida, ha'u uza rua ne'e. Ha'u kalan antes de atu toba, ha'u sempre uza baby oil ne'e, kose ba ha'u-nia fuuk, i depois loron hadeer mai, ha'u sempre mask ida-ne'e ba ha'u-nia fuuk. Ha'u fase tiha baby oil ne'e sai tiha, ha'u mask ulang fali ha'u-nia fuuk, depois to'o 5 menit hanesan ne'e, ha'u husik, ha'u foin fase fali. Fase no, ha'u uza ha'u-nia vitamina fuuk, ha'u uza ha'u-nia maus. Ema hanesan polísia biasa haree ha'u-nia foto, tik, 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 ha'u-nia foto sira-ne'e. Ha'u sempre hair care ha'u-nia fuuk ne'e hanesan ne'e. And yeah. So yeah, ha'u sente ha'u mós ko'alia barak ona, ha'u ko'alia barak liu ona, ha'u esplika ba kolega sira mós barak liu ona. So ha'u sente ha'u-nia vlog ohin loron ne'e to'o iha ne'e de'it ona, ba kolega sira ne'ebé mak foun, keta haluha subscribe and like ha'u-nia vídeo ida-ne'e karik kolega sira gosta, and ha'u husu deskulpa ba kolega sira ne'ebé mak komen iha ha'u-nia vídeo vlog, vlog sira liubá, husu dehan hakarak halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Ha'u husu deskulpa tanba ha'u seidauk bele halo tuir. I hope next time ha'u sei halo, tanba agora daudaun ha'u sente hanesan isin barbaruk hela i ha'u mós seidauk atu halo prank ba de'it tanba ha'u ta'uk husi ida nia sei hanoin kona hela, nia sei hanoin kona hela momentu halo ba nia ne'ebé ha'u husik tiha lai, liu tiha kleur tiha, nia haluha lakon ona, mak foin start, kolega sira. So agora ne'e ita hein de'it. Maibé keta haluha subscribe ba kolega sira ne'ebé mak foin mak tuir ha'u-nia YouTube ida-ne'e karik, foin tuir nonton karik, keta haluha press subscribe and ha'u sente ha'u-nia vídeo kona-ba hair care routine ne'e to'o iha ne'e de'it ona, ba kolega sira ne'ebé mak foun, keta haluha subscribe. So I will see you my next video.